Fuain hoóde hín nizor maa bafor bóbiccác, nizor somajor bóbiccác, nizor decór bóbiccác. Kiyólla bóli hoilé, hár uggúa fuaye nizor decór more, nizor somajor more bodolaf anít fare, zodi hé uggúaye taalim hásil goijjé de óile. Uggúa maa bafe nizor fuaré sóiyi zaga more foóñsaibolla, age baráibolla, nizor fuaindor fiucaroré saiyaré fura din raite din mehénnot goré, fura laif mehénnot goré, uggúa fuar laiforé setel goríbolla, betar goríbolla. Toi hár zone alok alok espekt goré uggúa fuattún. Duniyai yián espekt goré de ki, fuabói zodi bála ekkán de honó ekkán zaga more partisipet goré de óile añárar decór nam rocon goríbo, somajor nam rocon goríbo. Toi maa bafe yián espekt goré de ki añár fuabói honó ekkán de zaga more bála ham goré de óile añárar nam rocon óibo, añárare 10 zone sinibo, añárare respekt goríbo, somajor more añárare izzot goríbo, añár fuabói respekt faibo. Toi hár zonor alok alok añára espekt gorí uggúa fuattú. Lekin uggúa fuaré duniyaye ki jiníccún diyé de? Uggúa fuaye duniyaittú ki jiníccún faiyé? Aijja e vidiyo more añára yián saiyum de. Hár uggúa maa bafottún e vidiyo ibá soón beci zoruri mone goróm, ar fuainttú soón zoruri mone goróm. Kiyólla bóli hoilé, maa bafottú yiánolla soón de zeno onor fuar honó ekkán de adikar zeno hánen no, onor fuar ki ki adikar asé de híyan zeno one zanit faron. Fuainttú soón yiánolla zoruri de ki onor honó ekkán de, onottú ze opportunity gán asé, hé opportunity gán zeno one benefit uthait faron. Añí onore ekkán cóñço mikká ekkán example diyaré buzábolla saiyum. Uggúa company, company híbe hodún T-shirt distribute gorér nizor company re promote goríbolla. Toi onor friend e zaiyaré húntu T-shirt ainné goi, uggúa híbe hóbor faiyé de yiánolla. One hóbor no fon, one zai no faron, one hoi no faron de yiánolla. Toi one híyanor benefit uthait no faron. Yían same jinis, one zodi information yián zodi no fo de óile one jinis yiánor benefits uthait no fariba. Toi yiánolla onore request ki one vidiyo ibá skip no goríyaré fura sai zaiban. Añí zani one skip no goríyaré fura saiban de, kiyólla añára honó ekkán de jinis yián fuaindor related de óile, añárar fuaindor related de óile, híyanor more añára honódin fissá no cúçiyaré añára yián fura gorí zai. Toi yían yó onor fuaindor rights de tolla, onor fuaindor adikar yián zanon onottú beci zoruri. Toi onor ekkán cóñço ekkán request, one zodi channel ibá more zodi noya aiccón de óile, please e channel ibáre subscribe goró and like goró, ar zodi onottú beci informative lage de óile, one ar zonore share gorí fariba. Toi añí onore añár forisoy dibolla saiyum, añár nam óilde Karim, añí ekzon student, añí Indiat táki de. Duniyai kessú hár uggúa fuaindore adikar diyé, ín hone diyé de hoóde óile United Nations General Assembly duara ibáre diya, ínore declare gora giyé, 20 November 1959 or more ibáre declare gora giyé. Ibá ar e jiníccún uggúa fua zedin óiye hédin lóti 18 bosór foijjonto uggúa fuar hañsé ín e rights ún, e adikar ún, e hók ún asé. Toi ítara uggúa United Nation duara uggúa organization bana diya giyé, zennúa fuaindólla ham goríbou, e organization nam híba óilde UNHCR. Ibá UNHCR no, abar UNHCR mone goríba, UNHCR óilde refugee ókkolólla ham goré de, ar UNICEF zennúa asé, ibá óilde fuaindólla ham goré de. Ibár full form óilde United Nations Children Fund, ar ubar UNHCR óilde United Nations High Commissioner for Refugee. Toi duníba alok, onora confusion no óiba. Toi aiyó cúru gorí añára fañssán important aijja rights loi, fuaindór fañssán rights loi aijja añára hotá hoiyúm. Aiyó first sai, first óilde right to life survival. Hár uggúa fuattú nizor zindigiré basai rakíbolla yián adikar asé. Nizor zindigiré basai rakíbolla yián adikar asé. Yián yiánolla hoiyé de, beci maincé endilla goré de nizor fuaindóre feçot mari di féle de asé. Ói baade mari di féle de asé. I am really sorry. Toi yiánoré diyanor rakiyar ói. Yián hoiyé de hár uggúa fuattú nizor laiforé zibólla, nizor laiforé basaibólla yián adikar asé. Hé uggúare honíke mojbur gorít no faribóu de nizor laiforé hótarat dhalibólla, hé uggúare honíke mojbur gorít no faribóu de nizor laiforé hótom gorí dibólla. Hé uggúattu yián fura adikar asé de, hé uggúattu nizor ziyán zindigi asé yián háçaibólla, hé uggúattu yián fura adikar asé. Toi next sai, next óilde right to be healthy. Hár ekzonottún, hár uggúa fuattún yián adikar asé de hé uggúa healthy babe nizor laiforé háçaibólla. Healthy mani hé uggwar body re bála rakíbolla, hé uggware surakcit táibolla, hé uggware surakcit rakíbolla yián hé uggwattu fura adikar asé. To onorattu yián question táit fare, bas rights hoi dile óibo né ki, na hone dibo, in hone provide goraibo, hén goile. To añí onorare yián hoibolla sailum de 196 countries asé de, ze decúne sign goijje, ze decúne kobul goijje, ói e kanun in añára decór mazé añára lagu goraiyum, inor uore añára ham goríyum. Héngori dec ine, countries ine sign goijje UN or mazé. To hítara already ham gorer, zendilla government hospital ókkol kuliyar raké, to alag alag health service related jinis ókkol, center ókkol kuli raké government e, taki tara citizen or basic needs ókkol fura ó. To in har zedún country ókkole kobul goijje híinore tara already ham gorer. To har uggwá fuattún surakcit táibolla yián adikar asé, añára yián sai. Next óilde right to be safe. Har uggwá fuattún safe tákibolla. Hé uggwáre honíkke risk or mazé dhalit no faribo. Hé uggwáre honíkke hótorar mazé dhalit no faribo. Hé uggwár life fura safely zibolla hé uggwattún. Nizor life ore, nizor zindigire safe bábe, surakcit bábe nizor zindigire haçaibolla hé uggwattún yián fura adikar asé. Honó ekkán decór mazé, zendilla niki añárar decór mazé óiye, boro boro háksa ókkol ói zagói, boro boro mani genocide ókkol, violence ókkol. To inottú basiyaré hé uggwattú safe táibolla yián hé uggwattú fura adikar asé. Next sai, next óilde right to education. Har uggwá fuattún education loibolla yián adikar asé. Yián hé uggwár rights, yián hé uggwár hók, yián hé uggwattún honíkke loit no faribo. To yián óilde, inor mazé zedún añí onorare rights hoi hoi aiyír, inor mazé bekkúne government or rule asé, government inor mazé ham gore in fura goríbolla. Ar government ottu in UN or mazé zaiyóre interview diya fore. Har government ottún onora deikká óibo UN General Assembly r mazé tara zaiyóre interview de de asé Prime Minister ókkole. To yián or mazé hoódde ki har uggwá maincóttun, na, sorry, har uggwá fuattún education loibolla, elóm hásil goríbolla yián fura hé uggwár adikar asé. Kintu e jinis yián ottu marum, añára jinis yián kintu zin añára camp or mazé así, añára cúndor gorí e education or benefits yián uthait no farir. Kiyólla buli hoile añárar government sóiyi nai, añárar foundation sóiyi nai. Zodi añárar government e añárare, tarar responsibility zodi tara fura no gorédde óile, to añárar rights añára no faiyum. Tarar duty zodi tara fura no gorédde óile, añárar rights añára no faiyum. To yiánolla buli añára no fai. Añára ehón ar decór mazé, dece bidece ói giyói goi, ar decór under ói giyói goi, ar dece híyanore allow goille fair, no goille no fair, tarare honó ekkán responsibility no bone añárar loi ar. To tara dile jinis yián añára faidde, tara no dile añára no fair. To yiánolla buli ar añára ze decór mazé así, hé decór mazé politely añára internationally añára jinis yiánore age baráibolla, añárar voice ore age baráibolla añára hámica kucíc gorí aiyír, añára báiyain ókkol, student ókkol hámica kucíc gorí aiyír. To añára age endilla kucíc gorí tákiyum. To añára honó héddur zaha mozil foóñsi no farim, yiánor mazé fura beci boro rule asé, zendún añárar leaders ókkol asé. To añárare zaha mozil foóñsibolla añárar leaders ókkol añárattu, tarattún añárar fodda aá foribo, tarattu añárare sóiyi zaha mozil foóñsa foribo. To añára ummid gorí de ki añárar education or yián añárar rights asé, yián zeno añára faiyum, añára duniyattu yián ummid gorí. Ar añárattu zedún gorá fore hédun añára politely, emotionally tarare jinis ún buzait fariyum de. Next óilde right to be heard. Onor opinion ore one share gorit fariba, onor ziyán opinion, onor ziyán rai asé, onor ziyán hobolla son yián share gorit fariba one. Onore ar zonottu samne walattu onore fúna foribo. Actually, e jinis yián añárar community r mazé beci homi. Honó ekkán mone goró discussion meeting or, honó ekkán community meeting or, to one uggwá student, one mone goró 16-17 bosór, to one meeting or mazé zaiyóre boiccón, aró 10 manúic boiccé, to bekkún hotá hoiyé baade one ekkán opinion dibolla son de, to hér bútore onor hotá híyan luwa no za. Hóde ki gura fua, tui ki hotá hoór? To bolke hotágan fúna addo no za, onor opinion nan bolke lobo ki fúna addo no za. To yián beci gollot. Zodi añárar hé otóba hé uggwar fua híbar otóba honó ekkán alok opinion asé otóba híyan bála effect foribo onorar decision or mazé, hom se hom onora fúni to fariba mamu. Mamuor ar hakkuor ze ba on, honikor onor direct gorí ar no hoóir, e jinis ún añárar community r mazé óde. Hár ezzonoré fúnano beci important, yián beci zoruri. Hár ezzonoré fúni, hár ezzonor problem ore sai, sóiyi decision lon, yiánor mazé success asé de. Toi acá gorír onottú buzonot aiccé, ar zodi honó golot solot óile maf gorí diba. Toi eddúr foijjonto video ibáre saibolla onoré bicí bicí cúkuriya. Acá gorír onottú video ibá buzonot aiccé buli. Ar onottú zodi honó uggwá article zodi honó buzonot no aiyé de óile one comment or mazé zanait fariba. Ar honó question táke de óile one comment gorit fariba. Ar honottú er bútore honnúa bicí important onolla useful lage, ar hon jiníccottún one marum de yían one hoi aiba. Assalamu alaikum.